oh tun rum chu I noise pe dan mo hai ta te la gron da tong khan noise kan ti chon nge a noise kan ti chon noise kan mo hai tu na po ang po chu ni se I enge ta khanin guitar kan record te vocals kan record te kha chu arik dan tu ni lo ni example me karon ti ka siam line tutorial siam ba de la thanga ka ti bang khan chen ki ta ki chon noise kala pe lawa chu noise kan tiang kha ni ti ve ba kha noise kan ti chu ni chen tu na edition manga enting e kam pe thei da mo vocal sa po thei eng instrument po record tu la tiang noise som chon a pe dan kha ni a pe dan kha ta slide hen ten click anga edit sample si tiang edit sample si tiang ni lo pon heta hian hai slide fill si kam munga mai kan met so anga control e kan met ani lo chon right click anga edit edit in audio editor hi ai nang ve khoi zo ka tikhian addition a khenin noise kha kan va acquired don acquired ji dani ti da khar khi noise kan tiaw khan ta chen ta tang hian tin double click a thla lawa ten drag khanin select ta ni chen khi ming kar ki noise ho ve khan ta ni noise kan ti khamo che ha a shet tham overlo me te ti chon ma se soyang khan audio interface man lawa I direct kan record pe chon guitar thawak lawanga pe chon in noise tam do ne ha kha kan she do ne guitar thale thalawin kari adda la vel to kan noise tam le tam lawa ya mo chonin ti khian ki khin ta ni chen kan bunga chunga option ai nei tan kan phenga hei hetlai hano na lem hi kan muang hano na lem hi kan mu chon ki heta achunga ai je khi nge kan ti chon clean up the noise or accord noise profile ti ni chu I ding lampang mo right click kan ti khanin kan right click chinango ka right click nga choin takhen a loading nga choin accord noise profile ron tiang ma somna zone ni la ki noise profile accord ron ditani ta khanin hei noise wa chin che tene jo computer kan join mouse scroll khanin ka sei ka mouse kan scroll hian kan zoom lo the kan du na lai ka kan zoom lo the choin tikhian ki khilon ta se ka double click ka thla lawang double click thla lawanga choin a top thleng ka ba select ang ka zoom out vek to choin khin ta ni choinin toothbrush abo khan kan left click ve thuang velam pang khamo kan click thang da ka folder kan open ang khan khiron lang ta ni khi apo len thelo khiron lang ta ni choin kan seng khan enge threshold kan di chon ki kan shedro threshold chu hei compressor apon shenga I enge chu mi chin chu pe ro se ti kan siam na turang khan ya choin amount thi chu kan shamenga dikhen choin tu na khen in I default da choin ki reset taila dikhen om don ta ni choin tu na ka guitar input khi chu do rinang khen noise khi tam overload wang khen ka preview chin nga lang choin ta khen threshold ti dulei ti na theya ma se ti na lutuk choin amount po ti na tala I to na pe thei ta ni ma se tai chon ka pick na shim a pe lo ma se ti chu ka ma mo lo vocal sa pe jo kan she don ti ki ma mo lo I vocals ka o ti chebek mang amount ki 23 ki vor ven ka dang ki chon nang ma du dang khan mai ta output noise on ligan ti chon preview lenga noise kha ron preview ta ni chain tem preview lenga a pe ve view jong ka she claiming kan tin na lui do chinang ya ti ve lian he che example mai men thawa ti khan ta ni chen tan EQ poi du chen khoi the ma se ngai khar lo ta chen sei du chu ki hemi car noise soi ko me headline waveform noise te atir poi headline ka select lo chan chu headline chin le tlai chin kan compare don yo chen ta khen correct se panga chonin hei tunan atame wang khen array vedet me the processing chungo ki kan nga kang ki in loading me ke denoising ngai ti me ka ni tikhian azo ta ni choin kan seng kan headline kha kan mo headline hi aron dang ta hoka noise ka khi pe ta hok khok mai ni amount ka tina sim atun tung kan ju chonin he ta kan compare ang khilai po khi tlai chin ni chun noise ma chonin kan tina china chon noise som to lo akaro poi he
khan ta ni chuanin khi ilak lo dan tur chu Edison hi mang trawa kalom chon hei hi tekina tuna khan slide hin ta ni dro slide fill si hei hin ta khi Edison atang hian la lo sena lian le tuk kan detail ko guys thil pakhat che ka sho dua o tikhianin I direct in playlist a hi ni dalu thaya o direct playlist ai dalu du chon hei tlai hemi hi selekang I click to panga o hei tai memo tai rom pe ngal ta ni tro khi ron siam ngal to pa ani lo chong ke chu khi kan ti khan te nan he ta lak lo do mi guitar toy te ka record te khamo wa da rem ka pe lo thina kha bang khan ka da rem saum thina bang khan in mo ka da rem saum thin mang khan he tiang ka ti thin ni he ten tuna khan slide fill se kan khoi ta tro slide fill se hemi hi ne wang hian hemi away form a hian he ta hi ai playlist ta hemi kan va me hian hemi hi tiang klikanga I thla lo wanga o thla lovin te nei thla lovin ka von tla chuanin tikhian ta hian ka drag load mai don ni chuanin tikhan ava replace top ta lo kha enge hei hetami kha ki ava replace ngal top pa tikhian chuin rename kha chu ngai nge tai gang pon ti ta ma chuin rename and coloring an ten tena ken ka u chu va color din sa ba slide fill ti tai la tro chuin dule color de kam pe nga tro chuanin tikhian headline auto name kan ti page on tian pol pe nga bek khitia anois ta kan lo pe zo tak chonin mo I effects a hian nei effects le no to kalor lawa san jo computer screen record pa jong ka khongai ve uthina mo example pek theina to ke ka du to view 4 a ka dale don he ka slide thi mo headline 4 a ka da ni lo pan control l chain 4 a heng get effects ka ti ta he bloody overdrive hi or upgrade ta to 100 in ka boost ani jo 100 in ka boost bela chani enge khi aton tu ta kan lo nia ka siam zo na jon ma se example pek na na chieng du ema mo kan ti lian nga chon guitar slide hi kan nga thachin ma ngo he like kan noise pe lo chin ka chu noise so manga chu noise kan ti chani ma se noise kan lo nu khan alak lo khan chu khami chin ka chu bo chu abo mak mai ni tro kha bang khan khi noise kam pe thei dan chu ni o video sei do mai the ani no mai the toy te pona soi the ma je content ni kan du ve je te han de ta ta ka o kha ti dan chu ni jem vocals lo record pon ni la vocals po thei ve kan yo vocals po thei ya eng instrument pon noise som shim kha I pe du chong ka dikhani pe thei ni chen aseng khan threshold le ma ni ti na du tuk chuan o a phei chuanin enge o ti sevek thei ni o chen ka dikhang kha ni da mai hemi lo bi ga chon ba ki chu ngai thalo me ro line shadon thawin ka share no subscribe le enter nom chuanin no te page on no share la on ti ve la zo reng don yo ti song khani pod ro se tu na tan chuan